Tuchun hi Mission Sunday a si i kan tuah tawn lomi zong kan tuah ni tuanbia thar zong kan ṭial ni siseh ti ka duh i Baibal ca ka rel hlan le chung i kan luh hlan ah tawite kan Khrihfabu mission rianṭuannak kong vun chim ka duh. Khrihfabu pi rianṭuannak ah zeitik caan poah biapi bik zungzalmi cu mission rian a si. Mission department rian a si lo, Khrihfabu pi rian a si. Mission department nih hin zaanghlei cawi deuh an kan ṭuanpiakmi rian khi a si i building zumtu hmasa hna an rak ngei lo. Building ngeih lo a ṭha ka ti duhnak a si lo. Sinain mission cu an rak ṭuan. Activity tampi an rak ngei lo, sihmanhsehlaw mission rian cu ṭuan lo awk ṭhalo in an rak ruah i kan Bible ca Biakam Thar mission tract a si an ti. Mission rian ṭuannak kong ṭialnak cauk a si ti an ti i hika hi tu ka vun langhtermi cauk khi Autopsy of a Deceased Church ti si i Thomas Rainer timi pa nih a ṭialmi cauk a si. Amah hi Southern Baptist Convention tang i ummi Lifeway timi cachuahnak lei i CEO a si i amah kuttang ah rianṭuantu minung thongli hrawng an um i America ram i Khrihfabu umtu ning ahcun scientist bantuk i an ruah vemi Khrihfabu kong ṭha te hlathlainak a tuah i a theimi a si. Mah hi a ṭialmi cauk cu a sullam cu autopsy kan timi cu minung pakhat an kan thihtak tikah zei ruang ah dah a thih tiin lunghrinh in sizung ah va kalpi i an ruak an check hna khi autopsy kan timi cu si. Khrihfabu an thih tik i zei ruang ah dah an thih ti zawtnak kawlnak ti khi khika khi a ṭialmi cauk cu si. America ram ah hin kum khat ah Khrihfabu 4500 lengmang a thi a tlau cuahmah. Mipem tete kan hung um tikah 3000 hrawnghrang he a thar a hung chuak ṭhan ve. Sihmanhsehlaw a tlawm bik in Khrihfabu 1500 hi cu biakinn America ram han an khar cuahmah ti si. Zeiruang dah cu Khrihfabu cu an khar a rawh kan ti si ahcun a dang khi ka chim ti lai lo. Ka hrintermi chungah khin pathumnak te khi the past is the hero. Hlan lio ah cun kan rak kal ning a si lo. Hlan lio kan kal ning tein, hlan lio kan kal ning kan kal an a za ko timi hruaitu hna nih kal tawn ning lawng te i tlaih in thil thar hmailei vision ngei in an kal khawh lo caah pakhatnak a vun chimmi ah khan ka vun lakmi si. Pahnihnak ah the budget move inwardly. Khrihfabu nih hmuhmi singun chawva hi Khrihfabu chung lawng ah lut, leng ah a chuak lo. Mah cucu Khrihfabu cu minung ruahnak cun ṭhawn deuh awk a si natein a thi a ti. Pathumnak ka vun ve ka highlight ka tuahmi te kha a biapi tukmi ka chim duhmi cu mah hi si. The Great Commission becomes the Great Omission. Bawipa nih rian ngan bik a kan pekmi cu vawleicung khuazakip ah va kal law miphun vialte kha zul tuah va ser hna u, mission rian ṭuan u tiah a ngan bik rian a kan pekmi kha the Great Commission kan ṭuan lo bikmi rian a si ruangah hin Khrihfabu a thi. Mission a ṭuan lomi Khrihfabu an thi cuahmah, mission a ṭuan lomi chungkhar pumpak an thi cuahmah. A ṭuanmi an ṭhawng deuh lengmang, an karh deuh lengmang. Cun pahranak a ve khan pahranak ah khan the church had no clear purpose. Khrihfabu nih hin aa tinhmi a hngal lo, vision a ngei lo. Zeidah kaa tinh, khoika le dah ka kal, zeidah ka ṭuan ti hngal lo khan um sawsawh. Ma cu Khrihfabu cu a thi hrimhrim a ti. Pahlei khatnak the church obsessed over the facilities. Khrihfabu hi inn lo ṭha, motorka ṭha, media le phau puan le dangdang ṭhami a duh tuk ruangah khan a thi ti. Kha bantuk a ngeih ah khan mi a suai sawng lai dara ti a si lo. Lenglei in a rian ka ṭuan lai ti nak nakin kha a chung lawng te thil a ruah tikah Khrihfabu a thi. Cucu anih cu a chim sawhmi si lo i Khrihfabu tam tuk study a tuah hnu ah miruak kha sibawi nih a pum vialte an hlathlai dih hnu ah mah hi a si an ti hnu i a zawtnak an langhter bantuk in a zawtnak a langhtermi a si. Kan Khrihfabu hi kan ram a buai ruangah tiah kan ti lengmang i nihin ah kan mission rian ṭuan ning tha a tho kho lo. Keimah pumpak in pastor pakhat dirhmun ka tha tho lo bik cu mission rian kan ṭuannak han a si. Kan ram dohnak i kan um tikah tampi kan pek mission rian kan ṭuannak zong ah hin kan tha der. Kan hnulang ka chim cang. Kan chairman dong mission rian ṭuan in kan ṭuanpi kho pastor san an tlai lo kan ti ka ti kha a si taktak. Atu ah hin Kawlram ah missionary pahnih kan rak thlah i pakhat cu Laitlang a tlun cang ca pakhat lawnglawng hi kan i chiah cu zong cu a ṭuan ti awk ṭuan lo ti awk a si. Pathian lam vun on i atu ah hin tukum ah hin India ram ah CBCUSA hruainak in mission rian kan ṭuan lai ti si i kan Khrihfa mission hruainak minung pahnih atuan India ah missionary pahnih thar kan ngei i pakhat pa cu a min ah Rudra Doli ti si, an min har ngai kala min si maw. Assam ram ah Kalaram bak ah khan mihi pa hi kanmah Khrihfabu nih kan thlahmi a si a thar in. Cun hi pa zong hi a si i anih hi Ruhit Patir kan ti ko lai ta i min har ngai ti Ruhit ti ti ko selaw hi hi a thar in kan Khrihfabu nih kan thlahmi si. Cun kanmah chungkhar zong kan Khrihfabu min ṭhiamṭhiam a si i pakhat kan thla lai tiah kan rak ti kan timi zong kha kan i kan Khrihfabu in kan pek mi hmanthlak an kan run ka kuat chih lo i Rajib Zana ti si i mah kha kha tu kum ah thar te India ram i mission rian kan ṭuannak thazaang kan chuah khawhmi si. Tukum ah hin tampi kan i chap lai ti zong hi zumhnak ka ngei i CBC USA min zong in khika khin lawmhnak bia an rak ṭialmi kha ni thaizing zong ah kan vun hmuh tharmi kha a si. I mission rian ṭuan ding ngan deuh kan ṭuan khawhnak hnga ding caah kan ṭuan khawh lo pastor san kan tlaih lo si ko. A taktak an kum thawk ka ten zel meeting nan hna tla cang. Mission consultation zong kan tuah. Africa ram ah kum sarih rian a ṭuanmi sia Fela kan sawm i a ra. Cun EC meeting a nai ah kan fehter ṭhan. Cucaah cun nihin cun a taktak in kan kal cang lai kan ti i kan hnulei te kan chimmi zongah Pu Zing Or te Bawicar pa te chungkhar nih kan i zuam ve ko lai ti an ti. Mah cun Esther pa te Pu Nawl Chimrel te chungkhar zong nih thla kan cam lai kan i zuam lai an ti. Cun Parku zong nih ka theihnak ah Sema Parku zong nih kan mission treasurer sinah a kuat cang i aa tim ve ti kha kan theih. Cun mission department minung panga nih kanmah panga nih missionary pakhat kan thlah lai tiang kha mission committee anmah ai sa i chuah ding zong kha an i tim i cuti cun timhtuahnak atu ah hin kan ngei cuahmah i pasarih hrawnghrang cu ready kan si cang. I khumvoi ahcun pakul kan thlah lai ti sal thawng cin zong hanak ti pakul hi cu rak kan ready piak ko, kan thlah hrimhrim lai ti zong kha keimah nih promise ka hei pekmi kha si i dawtmi lu pau le nau hna, tu chun ah hin a hlei khun in cu kong cu tam deuh vun chim ka duhnak a si i tuchun ah hin mission department pawl nan inn ah an rak ra te lai, thlacamnak te an rak ngei te lai. Bawipa sinah thlacam ve cu kong he pehtlai cun tuchun an thawngṭha zong kan chim lai i a fawi temi khi si ko ti hi hika hmun hin vun chim ka duh. Kan tinh le tinh lo, kan ruah le ruah lo khi a si ko lai. Hika missionary pakhat a thlahmi hna nih khin biakamnak te kan tuah tikah missionary pakhat ah thong hnih te ti si ko cu, kanmah zong hi khan thong hnih te khi tlawm te si ko. Thong hnih te pakhat kan thlah khawhnak hnga ding caah thlakhat ah minung pakhat thong hnih, kum khat missionary pakhat ca si ko seh ti a timi hna nin thlakhat ah 110 si lawnglawng a ciah lai i zarh fate in dollar 15 lengmang kan mission trail sin kan kuat si ahcun missionary pakhat kan thlah khawh lai kha. Zarh khat dollar 15 in kan thilung a thah ko sih. Kan nih zong kan thok colh ko lai, kan kuat colh ko lai. Mission trail raung zahan nian meeting kan tuah ready ten um cang. Thong an kan thanh lengmang lai, remind kan tuah lengmang lai. Cun a har deuh kan rian tuan ding he cucan tuan kan duh tuk ve ko nain kei cu a cheu deuh in siseh, 50% in missionary pahnih bawm in khin siseh tiah kan ti si ahcun thong khat kan i zuam si ahcun thlakhat ah 85 lawnglawng a si lai i zarh khat ah dollar 25 lawnglawng si lai. Zarh khat ah dollar 25 te a fawinak ka chim si ahcun kan hamburger voi khat te kan i cawknak kha cawk rih hlah ko ning, tuni cu in ko ning kan ti sen khan nih khan mission a kan thlahter khawh lai ti ka chim duhmi si. A cu zong cu har deuh vak i minung pali i bawmtu hin kan nih cu si ko seh ti a duhmi kan si ahcun kum khat ah 500 lawnglawng a si lai i thla khat ah 45 lawnglawng a si lai i zarh khat ah dollar 15 lawnglawng a si lai. Mi khi 15 hmenh khi tling deuh lo, kum dongh le cun thong hnih tlin ahcun za cang te an in ti te hna lai. Cuti te cun tuchun zong thla rak cam ve law nan chungkhar cio tein. U le nau hna, duhnak kan ngeih ahcun a si khalo ti um bak lo hi zoh hmun a fawi ning hi. A zarh tein, a thla tein, a kum kan kal si ahcun, Bawipa sin thla kan cam a si ahcun tuchun te mission kom tiang kha thong rak thanh hna u law CBC le zong kan thanh hna lai i nanmah minung pei dah kan i bawmh lai ti kha hau lo, nan ti khawh tawk kha si ko lai. A chuak zet khan NM committee nih an fonh lai i atu na hi bantukin min an langhter bantuk te khan tahchunhnak ah kanmah chungkhar kan si ahcun chungkhar pumnak te kan tuah tikah khan Rajiv timi te kanmah missionary min te si caah tiah chungkhar pumnak zong khan Khrihfabu he kanmah chungkhar ten thla kan cam lai. Minung pali nih minung pakhat an min bunh piak te hna tikah khan nan chungkhar pumnak te zongah hite nih hin minung tampi zungzal nunnak thawngṭha chimh khawhnak hna hnga tiah thla kan cam lai cun tukum hi phundang deuh in kar kan hlang lai kan ti caah tuchun i a rami kan hawile pawl kan inn an phak tikah khan zeidah kan i kan Khrihfabu chungah hi mission rianṭuan ah kan chungkhar nih kanmah pumpak nih kan tuah khawh ve lai ti rak ruat bu tein thla rak cam u. Kum khat na ṭuan lai, na ṭuan khawh lo si zongah CBCUSA hi backup in um peng. CBCUSA kha atu thong hnih kan thlahmi hi a ṭuan kho lo ngaingai cun lahkhah te kan va pek hna a si. An khuachung um ṭhutnak te hna, si le ai te hna, mission rian va ṭuan tikah bawmhnak te va pek a hau. Cu vialte cu CBCUSA 2% kan pekmi chung backup ah an chiah dihmi si caah na duh le duh lo tu kha si thla rak cam ve timi te kha tuchun ah hin vun chim ka duhmi si i a sau tuk lai caah cu vial ka chim a fiang ko rua tiah ka ruah i a fiang deuh lomi nan um zong le rak ka rak ka hal tiu ti kha chim ka duh i tuchun hi cu zaangfahnak ten kan Khrihfabu nan ṭin cio tikah share zong va tuah hna an zoh sual lai lo. Ka dang ummi kan Khrihfabu pawl zong rak zoh dih u, nanmah tein biachahnak rak tuah ve u ti kha hika hmun te zong hin sawm kan duhmi hna a si. Tuchun ah mission zarhpini ah kan dihlak hmunkhat te thazaang la ṭi u si ti Bible ca kaa thimmi cu pakhatnak ah Genesis dal 12 caang khatnak in caang hnihnak tiang a si. Genesis dal 12 caang khatnak in caang hnihnak tiang. Kanmah Lai Bible he tlawmpal te aa den deuh ca ka duhnak den deuh ca Mirang Bible kha ka vun leh chom lai i Bawipa nih Abraham cu na ram na rualchan na pa inn le na vawlei kha kaltak law kaan hmuhsak laimi ram ah khin kal tuah. A hmuhsak rih lo. Khi kaan hmuhsakmi ram ah khin tiong si lo, kaan hmuhsak laimi ram ah khan kal tuah. Miphun nganpi ah kaan ser lai i thluachuahnak kaan pek lai i na min ka nganter lai. Cuticun mi vialte caah thluachuahnak na si lai. Thluachuahnak kan pek lai ti si lo ma hihi. You will be a blessing. Mi vialte caah thluachuakmi thluachuahnak na si lai ti kha Abraham sin i Bawipa nih a kamhmi a si. Korin cakuat a voi hnihnak dal hnihnak caang 14 in caang 17 tiang ka rel ṭhan lai. Korin cakuat a voi hnihnak dal hnih caang 14 in caang 17 tiang. Sihmanhsehlaw Pathian cu lawm ko u sih. Zeicahtiah Khrih teinak puai i a kal nuahmahmi mibu chungah khan kannih cu Khrih he kan i pehtlaihnak thawngin Pathian nih thongtla bantukin a kan hruai zungzal. Khrih kong hngalhnak cu khuazakip ah zihmui bantukin karhter awkah Pathian nih kannih cu a kan hman. Cucaah kannih cu Khrih nih Pathian sinah a pekchanhmi rimhmui rimthaw zihmui bantuk kan si. Cu zihmui cu khamh lio lengmang mi hna sin zong a phan i a tlau lio lengmang mi hna sin zong a phan. A tlau lio lengmang mi hna caah cun thihnak rimchia a si i khamh a si lio lengmang mi hna caah cun nunnak petu rimhmui a si. Cu bantuk rian cu aho nih dah a ṭuan khawh lai? Kannih cu Pathian bia kha thil man fawi bantuk men in a tawngthammi hna bantuk kan si lo. Kannih cu Pathian nih khan a kan thlah caah amah hmaiah Khrih sal bantuk in lungthin tak tein bia kan chim. Khrih sal bantukin lungthin tak tein bia kan chim. Kan tlangtar bantukin Khrih sin i pekmi sorry Pathian sin i pekmi Khrih rimhmui kan si timi we are Christ aroma to God. Kan Lai Bible a vun tlin deuh lo ti ka ruah cu kha zimhui kha minung sinah pekmi si loin Pathian sinah pek i cu Pathian sin i pekmi zimhui nih midang vialte zimhui rim thaw hrawm kha hika han a vun chim duhmi si te cu tuchun hmun khat te ah thazaang kan la ṭi hna lai tiah Bawi Khrih min in sawm kan duhmi hna a si. Hmun khat te thla kan cam ta lai. Bawipa kan Pathian, David siangpahrang pa nih Bawipa cu thil pakhat kaan hal. Ka duhmi thil cu pakhat lawnglawng a si ko. Cucu ka nun chung vialte Bawipa inn chung i um le a ṭhatnak kha khuaruahhar in zoh le amah kha lam ka hruai tuah tiin hal cu a si a ti bantukin Tuchun ah maw Bawipa kan Pathian thil pakhat te lawng kan in hal. Kan zaangfah hram ko tiah Bawipa kan in nawl. Minung kan si caah kan duhmi um liangluang ko lai. A cheukhat kan duhmi cu kan caah a ṭha dih lomi kan cah dam lonak zong an si ko. Kan herhmi cu kan in hal lo zong Bawipa na kan pek ko ti hi kan zumh fawn. Bawipa kan in hal duhmi cu rian lakah rian biapi bik nangmah fialmi rian na mi tampi hna nih an nunnak thap in an ṭuanmi rian Na thawngṭha karhnak rian ah hin thazaang kan chuah ve khawhnak hnga kan thinlung kan pek khawh ve nak hnga thla kan cam pe khawhnak hnga thinlung thar ruahnak thar kan pe ko ti Bawipa na sia toidor tein thla kan cam duhmi cu a si. Bawipa kan Pathian kan thinlung nih a duh ko nain kan sining nih kan i zoh tikah a ngamh lomi zong kan um ko lai. Cu bantukin Mission Sunday a si i Bawipa kan Pathian na dawtnak a hngal rih lomi le kanmah hrimhrim zong thawngṭha biatak lawmhnak a co rih lomi zong kan um ko lai. Bawipa cung cu bawmh kan hau. Maw Bawipa kan Pathian tuchun ah hin rian na kan fialmi hi Bawipa nangmah zumh bu tein kar kan hlan nak ding cah kan bawm hram ko. Kei na sal santlai lo nih hin na dawtmi na mithiang hna hi an thinlung an nunnak chung na bia Bawipa kan Pathian cicang hmual ngei in an nunnak ah Bawipa a chim khomi hna ka si lo nangmah thiang thla bawmhnak kan herh kan dihlak na bia kan phanmi vialte na biatak kan theihter na aw kan theihter law a ṭha lomi Bawipa kan chimnak kha lo nangmah duh lomi kan chim sualnak lo ding kan bawm law a ṭhami kan theihmi cu na biakinn thiang kan kir tikah lunglawm tein rian ṭuan duhnak thinlung thar le ruahnak thar he tuanbia ṭhial tu kan si khawhnak kha ding caah kan bawm law Bawipa tuchun na biakinn thiang a phanmi mission Sunday tuahmi vialte hi nangman thluachuahnak kan pe ko kan Bawipa Jesuh Khrih min thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. Vawlei cungah minthang ngai simi cu kan uar fawn lomi cu Hitler a si. Nunbek khua hin Hitler Museum um i cuka cun keimah zong voi khat ka va leng bel. Hitler i khuaruahhar a simi cu bia a chim tikah hin mi hi a dawh khawh tuk hna i a video kan zohmi ah hi ti bia a chim ah hin khika le khin an kawi dih. Hi ti tiang khika le hin an kawi dih. Kha German ram ca hin rian kan ṭuan cang lai, German pennak kan derh lai, kum thong khat hi pennak cu a dir lai ti a chim tikah hin German ralkap pawl an chung in a thi bak a tlawh in tlok i cu German ram ca cun ka nunnak ka pek lai tiah ral an rak doh tikah vawleicung ram tampi nih an rak ṭih hna i asinain Pathian hnatlak lomi rian a si caah ral tampi an rak tei ko a donghnak cun an sung ṭhan i nihin ahcun Hitler min cu theih zong an thei duh ti lo. Hitler nih hin bia a chim tikah hin voi thong nga hrawnghrang hi German pi bia chimh hna ti si. A chim hngami bia hi secretary pathum aa chiah hna i a chimmi an ṭial i an ṭialmi kha amah bak nih hin a tlawm bik voi thum a cinh ti si. Zeicahtiah hi ka bia nih hin minung nunnak tei sehlaw German rampi teinak phan u selaw German pennak ka derh usih ti a rak duh caah khan rian a rak tuan tuk ti si. Cu ruangah atu tiang ah hin German minung cheukhat nih cun Hitler hi a philh an philh kho kan ram dawtu pa ti tiang an ti. Kha chim duhmi cu tuchun ah hin Hitler bantuk hin Pathian nih a kan chimh duhmi a bia hi kan nunnak kan kan thi chungah lut ve seh ti hi ka duh ngaingai. Pathian biakinn kan rat tikah hin kan ra sawsawh. Zeidah ka biakinn kan chuah hin biakinn kan phanhnak nih hin zeidah kan tuahter lai? Zei bantuk dah kan i thlen lai? Zei bantuk kar hlannak that dah kan kar lai ti lo hin kan phan sawsawh rua tiah ka ruah i cucu tuchun zong ah hin a bik in fak deuh in ruat usih ti kaan duhmi hna a si. Pathian sinah pekmi Khrih zimhui kan si ti kha kan tlangtar si kaw. Tuchun ah hin zaangfahnak tein kut vun hler tuah law. Zimhui ka rat lai ah ka vun i kap ta ko a timi nan kut vun hler tuah zaangfahnak tein. Okay. Ah tuchun ka rat ah zimhui ka kap bak lo a timi vun hler ve tuah. Ah si ngai. Zeitin dah nan si? Bawi ṭha pa cu na fa dam lo ruang na philh bia tu si men lai te ka ruah. Zimhui cu kan dihlak in kan duh ciomi a si, kan i kah ciomi a si lai tiah ka ruah i kei zong hi zimhui kaa thuhmi hi Chanel ti si rua. Aman zong fak ngai ve. Mah cucu zeidah kaa thuh hmasa bik ka ti siah cun Milwaukee ka tlawn lio ah kan hawinu Siamah Ni Sui nih laksawng ah ka pek i mah cu a bawinu zong nih a theih bel lomi si. A hawte ka vun ti ka duh tuk i ma cu lengmang cu kaa cawk i kha zimhui kannih nih kan i kahnak le zimhui in mi tampi pawng le kam zongah ka hawmhui ve seh ti kan duh bantukin Jesuh Khrih caah Pathian ca zimhui kan sinak kha tuchun i kan chim dingmi cu a si. Vawlei cungah man a fak bikmi zimhui hi cauk an ṭial ning ahcun thonghnih kum 20 le kum li a chuak tharmi a si i 1.3 million man a si ti si. Zimhui thual khat ah hin A zimhui lawng si lo hin a zimhui thawl hi lungvar sui hmenh ahcun sesih peyi tiah kawl nih an timi sechio pe hmenh si sesih peyi ṭha bik. Mah pawl cun cu vei cu zimhui cu an tuam i a nganpi zong a si lo. A chung i zong a thu tuk i 1.3 million man si ti si. Vawlei cungah ram rum bik a simi pakhat Dubai ram ah an chuahmi si an ti. Tuchun ah hin kha zimhui nakin a man a fak bik cemmi cu Jesuh Khrih rim a hmuimi zimhui a si. Cu Jesuh Khrih rim a hmuimi zimhui Chanel a si lomi, Calvin Klein a si lomi, Jesuh rim a hmuimi zimhui te hi Pathian kha kan nunnak in pek i cu Pathian kan pekmi nih cun mi vialte hmuiter kha mithiang Paul nih a kan cawnpiakmi a si. Hi Korin cakuat a pahnihnak kan vun relmi hi Rom siangpahrang pawl nih ralbawi pawl nih ral an va tuk i hihi phung zong a voikhat ka rak chim bel cang caah tampi ka sermon ti lai lo. Ral an va tu i ral thong nga nak a tam deuh an va tei hna tikah minung thong nga tuak hmanh tam tuk mu minung thong nga leng ralbawi nih general pawl nih ral an tei hna tikah ram chungah hin cu ral teinak thawng cu an rak thanh hna i Rammi vialte nih khan cu ral teitu ralbawipa siangpahrang pa cu an don i khuachung lam hin mei an van i sui rangleng kha an tuah i cu sui rangleng cungah cun siangpahrang pa cu an ṭhutter i a lamthluan vialte ah hin zimhui kha an kah i lam vialte a hmui dih i siangpahrang pa an kahmi a si nain a pawng a ummi vialte hna nih cu ral teinak i siangpahrang an pekmi zimhui rim cu an theih i khuachung i an rak luh cuahmahnak kong kha Paul nih atu nai a vun chimmi kha a si. Kannih cu Jesuh Khrih ralbawi Jesuh Khrih teitu pa nih a teinak a kan hrawmhmi cu Jesuh Khrih teinak cu vawleicung hmun zikip ah zihmui bantuk in a hmuitertu le a phanhtertu kan si ti kha mithiang Paul nih atu a vun kan chimhmi kha a si. Cu zihmui cu minung phun hnih chungah phan. Micheu cah cun nunnak petu zihmui rim thaw a si i micheu cah cun thihnak petu rimchia a si. Zeidah a chim duh? Siangpahrang pa a va dongmi ah khan siangpahrang pa a fanu a fapa, siangpahrang pa chungkhar, royal family hna cah cun teinak le lawmhnak taktak a si nain siangpahrang a ral a simi hna, sal i an rak tlaih cuahmah mi hna pawl tu kha cu Rom khua chungah an rak luhter hna i siangpahrang pa nih kha kaa manh cang hi a vun ti le cangka in Rom khua i stadium nganpi sahrang sehnak ah khan an luhpi hna i kha an ral pawl kha sahrang nih a thleh a bauh hna i a sam hna ai hna kha siangpahrang nih a zoh i nuamhnak in caan an rak hmannak kong kha a si. Cucaah sal tlaihmi pawl cah khan cun kha zihmui rim thawn theih i Rom khuapi chung an luh cuahmah tikah khan e ka thihnak aa naih cuahmah cang hi tlawmpal ah ka thi cang lai hi ti an cah thawngpang chia a si i sihmanhsehlaw siangpahrang fapa innchungkhar cah khan cun siangpahrang pa ral teinak le siangpahrang pa upatnak a si caah cu pahnih hna kong kha Baibal ca vun chimmi te kha tawi tein vun langhter ta ka duhmi a si. Kannih cu Jesuh Khrih thawngin teitu kan si ti kha Baibal ca nih a kan chimh lengmang mi si. Rom dal riat cang 30 le cang si ah kan a kan dawtu thawngin kannih cu teitu hna nakin teitu kan si deuh. Jesuh Khrih ral a tei ti lawng si lo kanmah zong kha ral teitu kan si ve ti kha chim. Zeidah kan tei? Pakhatnak ah thihnak Jesuh Khrih tei bantukin thihnak a tei vemi kan si. Rom cakuat sorry Korin cakuat pakhatnak dal hlei nga cang 20 cang li cang 20 cang ruk ah Pathian nih ral vialte cu a tei dih hna a ketang ah a chiah hna hlan tiang Khrih nih cun a uk hna. Tei hmanung bik ding ral cu thihnak a si i cucu kan Bawipa Jesuh Khrih thawng teitu kan si ti kha mithiang Paul nih a chimmi a si. Hebru dal hnih cang hlei nganak ah thi an ṭih ruang i an nun chung vialte sal bantukin khua a sami hna kha a luatter hna hnga ding ca Jesuh Khrih a ratnak cu a si. Kannih ca cun thihnak kha a kan teitu, thihnak hi minung fahnak a kan petu, a kan teitu sinak kha kha nih khan a kan tei ti lo. Jesuh Khrih thawhṭhan bantukin thihnak teitu kan si cang ti kha Cathiang nih a kan cawnpiakmi a si. Cun zeidah kan tei fawn? Thihnak lawng kan tei lo, vawlei kan tei fawn. Johan cakuat pakhatnak dal nga cang nga ah vawlei cu hodah a tei kho? Jesuh cu Pathian Fapa a si ti a zummi lawng nih vawlei an tei khawh. Vawlei ti mit a si, kan taksa sinak, sual duhnak, a phunphun kan tei khawhnak cu Fapa Jesuh Khrih thawng a si. Cu teinak cu Jesuh Khrih thawng kan i hrawmnak kha Cathiang nih hmasa bik ah kan cawnpiakmi kha vun langhter ta ka duhmi a si. Pahnihnak ah a chimmi cu cucu teinak aa hrawmmi lawng si loin cu siangpahrang teinak le siangpahrang zimhui cu mi tampi sinah a phanhtertu ding kan cu ṭuanvo a ngeimi kan si. Responsibility timi kha Paul nih a chim ṭhan. Kannih cu Pathian sinah pekmi Khrih zimhui rimthaw kan si ti kha mithiang Paul nih a chimmi cu si. Khrih nih kan ca i a pekmi a nunnak cu Pathian duhmi raithawinak le pekchanhmi rimhmui a si te Efesa dal nga caang nih a ti. Pakhatnak ah Jesuh Khrih nih vailamtahnak cung a thi i misual mi kan i vialte kan sualnak kan phorhpiak i cu Jesuh Khrih nih kan sualnak kanmah i lim cang caah kannih kha Jesuh Khrih thiannak aa hrawmmi kan simi kha Pathian ca a rim a hmui bik cemmi Calvary tlang Jesuh Khrih thihnak kha rim thaw bik Pathian ca rim hmui bik a si. Cu kong cu cu Jesuh Khrih rimhmuinak thawngṭha cu mi vialte sinah phakter ding kha kan nih rian a kan pekmi kan si ti kha mithiang Paul nih chim duhmi kha a Baibal ca cawnpiaknak tawi tein vun langhter ta ka duhmi kha a si. Cucaah mission rian ṭuannak ding ca hram bik cem cu Pathian nih a kan dawtnak, Pathian a kan zaangfahnak, Pathian a kan khamhnak kha kan nunnak nih kan hun teh i kanmah bantukin midang zong thihnak ral hi tei ve hna seh, zungzal nunnak hmu ve hna seh law, vawlei sualnak a palhnak a nunnak a hmangmi hna hi Jesuh Khrih an nunnak uk ve cang hna seh law, daihnak hnangamnak lawmhnak hmu ve cang hna seh ti lungput kha mission a hram bik cu a si. City Stud timi pa hi China ram ah England minung a si England mi a si i Tuluk ram ah India ram ah Africa ram ram thum ah mission rian a ṭuanmi pa a si. Africa ram ah a thi. Cu i a chimmi te ka thinlung a um taktakmi te cu tuchun ah hrawmh kaan duh ve hna. Jesuh Khrih cu ka ca a thi ti hi ka rak hngalh ko a ti. Asinain ka lung a rak fiang lo a ti. Jesuh Khrih nih a ka tlanh ti cu ka rak hngalh nain ka fiang taktak lo a ti. Zeicahtiah Jesuh Khrih nih a ka tlanh, amah ta ka si ti kha a ka cawk cang ca cawk cangmi cu keimah ta ka si ti lo ti ka rak i hngalh lo caah keimah tein kaa ngaih rua tiah ka rak ruah i Jesuh khamhmi ka si ko nain ka nunnak kha keimah duh in ka rak hman. Jesuh ngaihmi ka si cang caah keimah nunnak kha keimah duh in hmannak nawl ka rak ngei lo. Bawipa nih cun nung seh tiah ka duhmi ka rak hman lo si ahcun keimah hi mifir ka rak si. Jesuh Khrih a kan khamhnak sullam cu Jesuh Khrih nih khan a kan cawk i amah ta kan si cang caah kanmah tein kan i ngaih ti lo, amah ca si ti lungput kha kan thinlung ah um ding si ti kha hika han amah zong nih a chim duhmi cu a si. China Inland Mission timi a derhtu pa, director a ṭuanmi pa Hudson Taylor timi vawleicung missionary ahcun minthang taktak a si. Mission rian a ṭuanmi hna hi mission rian ṭuan ka duh timi hna hi interview a tuah lengmang hna. Interview a tuahmi hna cu zei ruangah dah mission rian ṭuan cu na duh tiah a hal hna. An lehmi cu cheukhat nih zei an ti kan ti si ahcun Jesuh Khrih in pen vawlei cung khuazakip va kal thawngṭha chim tiah kan fial cu Jesuh Khrih rian fial cu kan ṭuan awk si an ti. Khika khin va ṭhu rih u a ti hna. A cheukhat nih Nihin ah hin vawleicung minung tampi pei an thih cuahmah cu. Cu a thimi hna cu kan bawmh hna awk si an ti. Ka khin a ṭhutter rih hna. A donghnak ah lecture a pekmi hna a si kan ti siah cun a hmaan ko nan chimmi a hmaan ko. There is but one motive that will sustain you in trial and testing, namely the love of Christ. Jesuh Khrih nih a ka dawtnak kha, Jesuh Khrih nih a ka pekmi zungzal nunnak kha keimah ca lawngah kaa chiah kho ti lo. Midang zong kha cu Jesuh Khrih dawtnak co ve hna seh ti duhnak siaherhnak taktak nan ngeih lo si ahcun na mission rianṭuannak zong tlam a tling lai lo. Tuchun zong ah hin hnek chom in mission rianṭuan hi ka duh lo taktak mi si. Cun Siafela nih a kan cawnpiak lio ah ka thinlung ah um ngaimi cu mission rian kan ṭuan lai i thluachuah kan hmu lai ti bantuk nan ṭuan ding ahcun ṭuan bak hlah a kan ti kha. Ka lung si tuk ma kha ka duh tuk mi si. Mission rian ṭuan thluachuahnak kan hmu lai ti si lo. Bawipa nih a kan dawtnak kha midang kan va cheuh hna tikah Bawipa nih siter a kan duhmi zimhui rim thaw bantuk kha kan si i zimhui cu naa kah deuhdeuh si le nangmah tu kha na zimhui ka ṭum deuhdeuh ko lai cu. Aa zuk deuhdeuh ko lai cu, zuh lo um lo cu. Cu bantuk in Abraham zong Pathian nih Abraham kaan hmuhsak laimi ram ah kal tuah tiah a ti tikah khan thluachuahnak kaan pek lai, na min ka nganter lai ti kha a vun ti dih hnu ah Mirang holh cun so zeicaah zei dingah nangmah cu vawlei mi vialte hna caah thluachuahnak na si lai. Thluachuah na hmuh lai tinak nak biapi deuhmi cu vawlei mi vialte thluachuahnak na si lai. Ka ngaihchiah ka chawvai ka hmuh ti zong i zuk bak seh. Mi tampi nih Jesuh dawtnak an theih khawhnak, Jesuh rimhui an hnimh in i lawmh khawhnak le Jesuh an panh i Jesuh an dawt i Jesuh nih an nunnak a ngaihnak hna si ahcun midang ca thluachuahnak cu keimah i zuk ve seh timi thinlung mission rian cu kan ṭuan a hau. Cucaah Paul nih a vun nolhmi a tang bik ah a vun chimmi cu cucaah Kannih cu Pathian bia kha thil man fawi bantuk men nih tawngthammi hna bantuk kan si lo. Kannih cu Pathian nih khan a kan thlah caah amah hmai Khrih sal bantukin lungthin tak tein bia kan chim. Thil man fawi bantuk tein Pathian thawngṭha a chimmi kan si lo. Chawleh chawhrawlnak men ah Jesuh Khrih thawngṭha a tuahmi kan si lo. Voi tampi cu Pathian rian kan ṭuan kan ti chawlehnak bantuk a ṭuanmi zong kan um. Kha bantuk kha si awk a si lo. Phundang ka chim si ahcun phaisa Khrih kan zuar lo a ti duhnak a si. Phaisa duh ah thawngṭha kan chim lo a ti duhnak a si. Khrih kan dawtnak ruang tu ah kan nunnak kan hman, kan phaisa zong kan hman ti tu si deuh. Cu lungput he cun kan Khrihfabu zong hi Pathian rian ṭuan si ti hi tuchun ah hin sawm kan duhmi hna si. Ṭha tein rak i tuak ve law Bawipa nih aan dawtnak taktak zungzal nunnak kan peknak taktak thihnak a kan teipiak cang i Pathian fa van siangpahrang fa kan si cang van siangpahrang inn chung um ding kan sinak kha na fian taktak lo sin na ṭuan lo ṭha deuh ko. Thluachuah hmuh ruah men sawsawh hnek men sawsawh zong ah si hlah seh Bawipa nih zeidah keimah hai zeitluk dah ka dawt ti cu a ka dawtnak cu na min ka si khawh tawng ka share ve hna lai timi thinlung tu kha kan nunnak a chiah si ti kha hi khan vun chim ka duhmi a si. American ram nih hin kum khat ah mission rian ca an hmanmi hi an tuak i mission rian ṭuannak an pekmi hi dollar million 700 a si ti si. A tam ngaimi a lo Khrihfa ram an si. Asinain American milu he an vun phawt ahcun minung pakhat mission rian an ṭuanmi hi kum khat ah dollar fang hnih le pia thum lawng a si. American ram nih hin dollar fang hnih le pia thum lawng mission rian an ṭuan. Kannih kan Khrihfabu tah ni kum hrawnghrang kan kuatmi cu missionary pakhat lawng si tikah thong hnih lawng kan kuat. Member 340 50 kan si Pathian zaangfahnak in. Member pakhat nih kum khat ah dollar fang nga le pia sarih lawnglawng pia sawm si lawnglawng in mission rian kan ṭuan. A phu hnga maw Bawipa nih kan dawtnak hi ruat ṭhan tuah usih. Cucaah zeitindah Bawipa nih kan dawtnak hi zimhui kha kanmah nih kan i chiah ko lai si lo midang pek ding midang ca thluachuahnak si ding kha Bawipa nih a kan fial timi thinlung he hmai kan kal ding kha Bible ca nih a kan chimh duhmi a si. Keimah ka ṭuan lo zong a poi lo keimah ka kal lo zong a poi lo timi thinlung a poi bikmi si. D.L. Moody nih a rianṭuannak ah a biapi bik cem ah a chiah i a Bible ca cungah aa ṭialmi te cu hi bia hi a si. I am only one, but I am one. Keimah pakhat lawnglawng ka si, asinain pakhat cu ka si. I cannot do everything, but I can do something. Zeizong vialte cu ka ṭuan dih kho lai lo asinain zeimawzet cu ka ṭuan khawh. What I can do, I ought to do. Ka tuah khawhmi cu ka tuah awk a si. What I ought to do, by the grace of God I'll do. Cu ka tuah dingmi cu Pathian velngeihnak thawngin ka tuah hrimhrim lai. GCBC chungkhar chungah hin a ṭuan lomi khi um hlah usilaw a ṭha bik hnga. Pathian dawtnak kan i fian ahcun keimah ka ṭuan lo zong a ṭuan mi ṭuan ko hna seh kan ti si ahcun a ngah ko ee. Asinain Bawipa nih tin dah na nunnak kha ruah ve lai. Pakhat te na si nain minung pakhat cu na si ve cu na tuah khawhmi kha um ve ti khai ka han a chim duhmi si. Tlawm tein kan thawk lai, kan kai chin lengmang te lai. Hmailei cun Africa ram te hna kan ṭuan te lai. Kan fa kan nau an pumpak an kal te lai. Kan Bible siang kaimi Africa ram ah khin kan man kan thlah te hna lai. Khrihfa hna hngawng a phet chuahmah mi hna Nigeria te hna Sudan te hna ram ṭhalo ah khin kan kal te lai. Bawipa nih a kan hman lai. Atu tlawm tein kan thawk lio ah hin lunglawm tein thawk ko usih. Rockefeller hi America ram i gas vialte a rak ngei dihtu mirum taktak a si. Baptist a si. Cu pa nih a chimmi pakhat thazaang a ka pe ngaitu cu I would never have been able to tithe the first $1 million I ever made if I had not tithed my first salary, which was $1.50 per week. Atu ahcun Pathian dawtnak thawng in cheuhra cheukhat hi voi khat ah million million ka pek khawh cang. A rum tuk cang cu. Asinain zarhkhat ah ka lahkhah rak tlawm te lio ah zeidah ka rak hmuh kan ti sen dollar fang khat le nga mu ka rak hmu ti. Zarhkhat ah nikhat si lo mu a luan cia kum za le kum kum hrawng ah khan a si. Nikhat ah dollar fang khat le nga mu ka rak hmuh lio ah khan zarh fate cheuhra cheukhat rak pe lengmang hlah ning law nihin i million ka pekmi zong ka rak pe kho nai sai bel hnga lo. Kan ngeih tikah kan pek te lai kan timi khi si lo. Kan ngeih lo lio te pek hi Bawipa nih a duhmi a si. Adoram Judson nih a chimmi bia pakhat te cu Hi tluk in Pathian nih a aw ah a thawngṭha phuangtu ah ser a rak ka duhmi hi kan rak hngal lo, a paam tuk. Kan vun hngalh ahcun a ṭuan kho ding kan si ti lo ti. A paam tuk a ti. Nihin ah nunnak nih pek ti lomi hna, an damnak nih pek ti lomi hna, Bawipa nih damnak ka pe selaw thawngṭha chim ka duh tuk ee a timi hna an chim kho ti lo. Bawipa nih atu lio te hi caan a kan pekmi kan si ti hi zeitik hmanh ah philh hlah usih ti kha vun chim ka duh. Capo bantuk pakhat te vun in chimh ta hmanh hna lai. Voikhat cu nihin bantuk Mission Sunday ah hin pastor pa nih thawngṭha chim i missionary pa kha thawngṭha chim a sawm i thawngṭha vei biatawi chim a fial i mission rian ṭuan a herh tuk ee, mission rian ah cu bantuk cu a herh ko ti kha a ti. Pastor pa nih timi cu kha hi mission rian ṭuannak ca ding ah hin atu Khrihfa upa nih thawhlawm an rak in kholh hna lai, nan sian tawk rak pe u tiah a ti hna an ti. Cu lio ah cun mipa pakhat a hnu nawn te khin a ṭhu i bia chim lio ah khan a haham a ngu pah. A nupi nih khan pumh a fial caah biakinn rak phan sel a dawh a ti caṭialtu nih ṭial ning ahcun Khrihfa upa cun va kal an si khawh tawk te khan i chuah cio i cu mission rian caah cun an pek cio. Cu pa hmaika va phak tikah cun a vei i thawhlawm kha pe hlei lo. A thei rua lo tiah ruah i liang an bengh. A hmai cun a chiah a pe hlei lo. A hnat khaw tin a hei timi cu ka dua mi hi mission rian ṭuannak ding ca thawngṭha a thei lomi hna ca dawkaw atu kan kholhmi si cu. Ah ka zum lo. A pe hlei lo. Cu thawhlawm khawltu pa Khrihfa upa nih a timi tu cu nih chuak capo bia vun chim tak ka duh. Then you take some out. It is for the heathen like you anyway. A si ahcun na pek lo a si ahcun nangmah bantuk hna ca kan kholhmi si caah a chung i pek ciami tu i lak ko kun. Hi thawhlawm hi nanmah bantuk caah cun pei kan pek cu. Khrihfabu chung ah naa pum ko nain heathen timi cu Pathian bia loin pei na rak si ve ko hi. Kan pek ciami tu nangmah nih i lak ko ne a ti ee. U le nau hna, Bawipa nih hin kan ti khawh lomi kha kan hal hrimhrim lo. Duhnak te kan ngeih ahcun kan ti khawh ti hi chim ka duhmi si. Kan pek lo ah tah kan ṭuan duh lo ah tah India ram ah Elila timi nu te nih hin a fate a ṭang ten aa pom i Kingka timi Kingkar timi India tiva nganpi ah a kalpi i a ṭap pah. Duhsa tein tili ah cun a va kalpi. A sian lonak a fa cu a hnamh. A donghnak ah hi cen hrawng a phak tikah cun a fa cu ti chungah cun cu nu nih cun a pei. A chuak i thesram kam tiva kam ah cun a ṭap a ṭang aa cum i a fa a sian lonak kha. Cu lio ah cun anmah India missionary a simi MV Verhis timi nih a hmuh i a va kal hnawh i minu zei ruang dah na ṭah? Kan chungkhar hi kan sual tuk i misual tuk kan si. Cucaah kan Hindu phung ah cun hi bantuk a sualmi hna caah fale raithawinak tuah lo cun thian khawh ding a si lo caah hi na fa na pek hau an ka ti i hi ka fate hi ka rak peknak a si. Ka siang lo fa pakhat te ka ngeihmi si nain kan sual thiannak ha ding caah kan biaknak Hindu phung nih hika kingka tiva hin paih a hau tiah minung tampi an paih hna an paih ve cang caah kei zong sian lo bu tein ka paih. Misre pa cu a ngaihchia tuk i Jesuh Khrih thawngṭha a chim. Jesuh Khrih dawtnak nih cun kanmah nih kan sual man pek kho lo amah nih kan pek piak cang cu ti kha a chimh i a chungkhar tein Jesuh dawtnak cu an cohlan. Cu lio ah minu nih a lehmi cu Why could not you have come 30 minutes earlier? If you did, my child would not have not die. Zei ruangah dah na rat suimilam a cheu tuan ah khan na rak rat lo? Rak ra law ka fa he a rak nung ko hnga. Ka ṭah cuahmah lo le ka sian lo cuahmah lio le ti chung i ka luh lio ruahmah kha rak ka tenh law hi Jesuh dawtnak kong rak ka chim law ka fa a thih ṭung hnga lo. Suimilam a cheu te hnuttuang zong ah hin unau hna minung tampi nunnak a thi kho. Tuchun in thawk a hau, tuchun in ṭuan a hau ti hi Baibal ca nih a kan cawnpiakmi si. A si kun ahcun kan ṭuan ah tah Bawipa ca thluachuahmi thluachuakmi kan si lai. Midang ca thluachuakmi kan si lai. A herh ahcun i zuk ko seh kan ti lio ah hin tah cu bantuk Pathian rian a ṭuanmi hna cu an chambau tawn maw? No. Bawipa nih keimah ka nunnak midang ca thluachuahnak ka pe seh ti a hmangmi Abraham cu Bawipa nih thluachuahnak a kamh cu a pe a zu a si. Bawipa nih thluachuah a pek, Abraham nih a pek ve. Bawipa nih a pek ve, Abraham nih a pek ve. Exchange a si. An sifak bel lo. Atu Philadelphia khin ralbawi Levi timi pa a mi. Cu pa cu Punghman ten cheuhra cheukhat a pe peng i mission rian caah a dangdang caah a pe pengmi a si. A rum chin lengmang. An timi cu Pathian na peknak kong hi na kan share ve tuah tiah an ti. Cu pa nih a chimmi bia pakhat te cu hitin a si. Oh, as I shovel it out, he shoveled it in. And the Lord has a bigger shovel. Shovel timi cu belca a si. Belca khin Bawipa ca tiah ka ti ka chuah i Bawipa vei ah sangkhoi ah ka hei rawn. Bawipa nih a belca in a rawn ve a lak ve i ka sangkhoi a rak rawn ve. Kan i rawn cio cio asinain Bawipa belca cu keimah belca nak a ngan deuh. Nun kan timi hi tumhui bantukin kan nun kan ra seh tinak a si lo. Belca bantuk midang ca Bawipa ca pe seh ti khi si. Kal si ti khi si. Cuti kan pek tikah Bawipa nih hin pek awk ngei lo na kan chiam chia lah kan sangkhoi rak rawn chih. Ho belca dah ngan deuh? Bawipa belca ngan deuh. Vawlei cungah Bawipa ca a ṭuanmi hna hi an sung ti ka thei bel lo. Cucaah cun u le nau hna a donghnak bik ah Atu i Dallas i Kraft Food i rian a ṭuanmi pawl khi Kraft Food ah ṭuan bal mi nan um ma nan kut vun hlar to Kraft Food atu i Dallas i changreu tuahnak ah ṭuanmi khi nan um bal ma? Mah khi khi Kraft Food khi JL Kraft timi pa nih a rak derhmi company a si. Canada a si i America ah thongkha zakua kum li ah sorry thongkha zakua kum hnih ah a rak pem i atu Chicago ah khin khi Kraft Food Company khi a rak derh hmasa bik an ti. Amah cu North Shore Baptist Church i Chicago ah khin member a lut i mission rianṭuannak Christian education caah tam taktak a pemi a si i a tlawm bik in kannih cheuhra cheu kan pek tawnmi nih cu 25% a tlawm bik a pek zungzal ti si. A rak i thawk ka hoi hna cun a sung i investment a tuahmi vialte kha a lo dih. Unau aa sawm ṭhan hna i an tuah ṭhan. Nanten Pathian sin pekchanhnak kha a ngol bel lo. A tuah, a tuah, a tuah lengmang a rum tuk i atu vawlei cung ram ram za le ram sawm siam khi Kraft Food khi um ti si. An ngaihmi hi American dollar billion 42 a si ti si. Atu i Tyson company hi keimah ka rel ning ka palh lo ahcun Robin pa hna nih theih deuh men lai i Tyson company hi 21 billion a si an asset hi. Kraft Food khi 42 billion a si. Cu pa rianṭuannak i a rak i thawkmi cu a si. A nunnak in tette a khanmi cu hihi si. The only investment I ever made which was based consistently increasing dividends is the money I have given to the Lord. Peknak hi tam nawn te ka tuah, hmannak hi tam nawn te ka tuah, ka hman tawn ka pek tawn i Bawipa sin Bawipa cai hman le Bawipa peknak nakin bonus tam deuh, dividend tam deuh, lawmhnak hi thluachuahnak hi ka hmuhnak ka hngal bel lo tiah a nunnak in tete a khan. Kan chairman thawng kan thanh tikah pulpit cung thawng thanhnak lawng te tangka kholhnak lawng te ti na ruah a si ahcun mi van chia ngai na si. Oh, Bawipa nih ka u ka nau ca, ka miphun hawi hna ca, ka si khawh tawk ṭuanvo pei a ka pek ṭhan hi, Bawipa nih rian pei a ka fial hi, midang bawmchantu pei ka si ti na ruah a si ahcun naa lawm kho lai. Zei bantuk minung dah kan si tuchun ah hin kan dihlak i ruat usih ti ka duh i a donghnak bik ah tuchun zong ahcun ka chim cang bantukin kan inn cio an rat tikah nangmah tein thla rak cam ve ko. A donghnak te zong kan dihlak Pathian seh pumpeknak zong kan ngei hna lai. Thla rak cam ve law. Na ṭuan duh lo ahcun i hnek hrimhrim hlah, hneknak a si lo. Na ṭuan duh ve ahcun rian ṭha tuk a si ti kha hika hmun te hin thanh ka duh. Nan pastor pakhat dirhmun in chungkhar cio nan har hnganak, nan sifahnak a duh bik lomi ka si men lai. Thluachuah tam bik hmu ti aan duhtu hna zong ka si men lai. San kan pe kho hna lo. Kanmah nih kan bel caan Bawipa sinah khan kan leh ve kha hau. Bawipa bel ca ngan kan chung a luh khawhnak kha ding cah cun kan tuah ve a hau. Thluachuah hmuh duan kan tuah lai lo nain Bawipa rian ṭuan duhnak nih ṭuang kho chinchin Bawipa nih a kan pek chin lengmang lai ti kha hi khan vun chim ka duhmi si. Kan tuah tikah German ram i hlaphuah thiamtu pa Johann Sebastian Bach nih a rak chim lengmang mi voi tampi zong ka chim cang rua ka ti. Music kan saknak pulpit cung i kan aw kan aan te hna hi Pathian sunparnak le midang thlarau zawn ruahnak a si lo ahcun a lakka a si. Praise worship ca zong biapi ngai ruat tik ruah. Pulpit cung caan kan hman tikah nanmah dawhnak, nanmah pungsan piahnak, nan music thiamnak hna a si sual ahcun zero a si. Zeitindah Bawipa sunparnak kan pek lai? Midang thlarau pawcawmtu dingah zeitindah Bawipa nak hman lai ti tu kha kan ruah peng a hau. Cucaah anih nih hla a phuah tik paoh ah hla a phuah lai paoh ah Latin holh in cece ti a ṭial tawn. Cece ti sullam cu Jesus cuva ti si. Jesus cuva tim cu Jesus help me. Jesuh nangmah thangṭhatnak ding ca Bawipa nangmah sunparnak ding ca hla ka phuah cang lai. Keimah ka thiamnak, keimah ka fimnak, keimah ka ngeih ka chiah ka chawva a tling lo Bawipa ka bawm, Jesuh ka bawm. JJ, Jesus cuva. Hla a vun phuah, a vun sak Bawipa nih thinlung chung a rian a ṭuan i a thinlung chung a vung lut i a donghnak ah a tang bik ah a ṭial ṭhanmi cu SDG ti. SDG timi cu Soli Deo Gloria asiloah Soli Dei Gratia. To God alone the praise. Bawipa sunparnak Bawipa thangṭhatnak la ca lawnglawng si ko seh a ti i cu Johann Sebastian Bach hla a sami vialte hna nih an khan sami cu Thiang Thlarau nih hin hi hla chung khin kan chung han kan luh selaw kan tubor khor khin phu te kan chim cu cu bantuk cun Bawipa nih a hman an ti. Tuchun i Bawipa rian kan ṭuannak ding caah mission rian kan ṭuannak kha ding caah kan thlacamnak hmasa bik cu Bawipa kan bawm ti si ko seh. Kan ngaihchiah kan chaw kan va kan ngaihcia mi na tuak ahcun ei kan har tuk lai ti na tuak men lai. An bawmtu Bawipa dawk a si. Bawipa kan bawm tiah ti usih. A donghnak kan hei i tinhmi khi annih chung cu cun an ṭuan kho e GCB cu cun ti kho ti vialte khi pakhat hmanh hau lo lo dih seh. Bawipa sunparnak ca lawnglawng siseh, Bawipa lawmhnak ca lawng siseh timi thinlung he kar hlang usih law. Abraham bantukin Kannih cu Bawipa ca midang ca thluachuak si hram usih, thluachuah mi si hram usih. Thluachuah a hmumi si loin a blessing for other, a blessing for God Pathian ca thluachuak mi si usih ti kha Bawi Khrih min in tawite tuchun ah hin sawmnak tawite ka ti nain sau ngai vun chim ka duhmi si a biapi tuk caah cucun tuchun hi kan tuanbia kan ṭialnak zong siseh kum khat ah thong hnih na ti sin ah kum khat thong hnih ka khon khami ka sung lai ti na ruah si ahcun a si men lai. Thla khat ah zarh khat ah sawm le fang nga te Bawipa bank account chung in na hei rawn tikah khan na si a fah deuh a si ahcun Bawipa san tlaih lo si ko hnga. Ah, zarh khat ah har deuh ca 25 te na hei pek ruang i kum khat chung na bank account aa zuh hnga si ahcun Bawipa san tlaih lo si ko hnga ka zum lo. Na zumh ve lo hrat ahcun zei ti awk ṭha. Bawipa nih a sunparnak kha ding caah kan hman khawhnak kha ding caah tuchun ah kan pumpak cio biakhiahnak zong ngei hna usih ti kha Bawi Khrih min in sawm kaan duhmi hna si.